Hayır. Yani isterseniz rahat olun yani. İlla giymek zorunda da değilsiniz. Aynen. Yani siz bir baş otorite olarak Mersin'de organik arı işletmeleri olarak çok çeşitli monoflora ballar üretebiliyoruz. Bunların içerisinde narenciye balı var, kekik balı var, lavanta balı var, sandal balı var. Bugünse Kasım ayının sonunda keçi boynuzunu balını arılarımızdan sağıyoruz. Bu da ülkemizde çok sevilen monoflora ballardan bir tanesi. Özellikle son aylarda bu bala olan talep çok fazla arttı. Artmasının sebebi bu Covid pandemi süresince tüketicilerimiz bağışıklık sistemini güçlendirmek için bu balı tüketiyor ve bize çok fazla sayıda keçi boynuzlu balı talebi geliyor. Tabii bunun hepsini karşılayamıyoruz. Bittiği zaman bitiyor. Keçi boynuzu balına çok fazla talep olduğu için biz de arılarımızı bugün sağıyoruz. Daha da Bu bulunduğumuz ayın sonunda keçi boynuzu hassas ediyoruz. Mersin'imiz arıcılık için çok uygun bir bölge. Düşünsenize kışa giriyoruz ama biz arılarımızdan bal sağıyoruz Mersin'de. Anadolu'nun birçok bölgesinde şu anda arılar uykuda. Ama bizim Mersin'de keçi boynuzu çiçeklerinden arılar Kasım ayında bal getiriyor. Biz de bugün organik arıcılık işletmemizde bal sağıyoruz. Keçi boynuzu balı akciğere çok iyi geldiği için bir de tüp bebek merkezleri sperm kalitesini arttırmak için o keçi boynuzu balını tavsiye ediyor. Çok fazla talep görüyor bu balımız. Biz de Mersin arıcılar olarak Kasım ayının sonunda bu balımızı sağıyoruz ve tüketicilerimize ulaştırıyoruz. Mersin'de narenciye, sandal ve kır balıyla olan hasat sezonu şimdi Kasım ayı sonu itibariyle Aralık ayında yaklaşık kış mevsiminin tamamen ortasına girdiğimiz dönemde birçok illerde kar yağışı görürken biz güzelim Mersin'de bal hasatına harnup keçi boynuzu, yöresel ismi harnup keçi boynuzu balıyla devam etmekteyiz. Mersin arıcılarımız erken ilkbaharda hasata başlayıp işte en son kış dönemine kadar bal hasatını devam eden bir potansiyele sahip. Yaklaşık 4000 civarı üyemizle ciddi bir bal üretimi merkezi durumundayız. Ürettiğimiz ürünlerin kalitesi zaten birçok dalda tescillenmiş durumda. Keçi boynuzu balığı gereksel akciğer özelliklerine faydası nedeniyle diyemedik. Tamam. Dur. Tekrar Kesin, toparla. kesin. Oraya Pandemi döneminde keçi boynuzuna bana olan talep arılardan çekim yapamayacağız abi. Yapamayacağız. Şunu bir ya başka yer alalım. Ya nasıl geliyor? arı sokma. Cenab-ı Bey yapamayacağız arı sokmasından. Konuşamıyoruz ya. Tamam, çadırda konuşuruz ya. He? Çadırın önünde konuşuruz. Tamam. Boynuz ağacının önünde Hadi çadırın içine. Şurada konuşalım ya. Burada çok koku.
müthiş bir keçi boynuzu aroması var. Keçi boynuzu bal olduğu için çok lezzetli. Ben severek tükettiğim ballarımızdan bir tanesi keçi boynuzu balı. Bu kokuyu, bu aromayı almak gerçekten güzel bir şey. Akdeniz'imiz çok güzel bir bölge. Düşünsenize Kasım ayın sonu birçok bölgede kar var şu anda. Arılar uykuda ama biz burada bal hasat ediyoruz. Bu yüzden Mersin gerçekten arıcılık için çok uygun bir bölge. Anadolu'daki birçok profesyonel arıcılar da zaten bizim bölgemize kışlamak için geliyor. Arıcılık için çok şanslı bir bölgedeyiz.